Co dla Ciebie jako dla terapeuty uzależnień jest w tej pracy najpiękniejsze, najwspanialsze? Myślę, że to, co z perspektywy lat jest tym czymś, co mnie trzyma w tej pracy, przy tej pracy, przy ludziach, z którymi się spotykam w ramach tego, co robię, to jest to, że jestem przez nich dopuszczony do tego, by uczestniczyć w takich bardzo ważnych zmianach życiowych w ich życiu. To trochę tak jak uczestnictwo w jakiejś magii, gdzie zmienia się nasze życie i tym magiem jest ta osoba, która sama dokonuje zmian, broń Boże, nie terapeuta. I obserwowanie tych zmian, no to jest coś. Dlaczego chyba to robię?